Il est des mots comme la mort qui sont si faux qu'ils tuent encore. Il est des mots comme le sort qui arrive toujours à bon port. Des mots citernes remplis de cernes, des mots citrons venus sans nom, des mots sirop qu'on dit de trop, des mots ciseaux trapus et gros. Il est des mots comme courage, dedans qui réveille l'orage. Il est des mots hémorragie qui virent vite aux mots rageux. Des mots couteaux plantés au dos, des mots coûteux au son râpeux, des mots d'adieu comme des pieux, comme des pieux. Il est des mots comme un ressort qui vous redresse sans effort. Il est des mots comme un prénom qui mettent le bonheur au balcon. Des mots cirons qu'on s'y confond, des mots cadeaux, frissons de peau, des mots carreaux, perles l'eau. Et puis tes yeux s'ouvrent pour moi comme des cieux, et c'est alors que je le vois, c'est au-delà, comme de l'or. Il est des mots comme toujours, dont on a trop fait les contours. Il est des mots dont l'au-delà suffit à dire plus que ça. Des mots nouveaux qui donnent du beau aux mots anciens réduits à rien. Des mots tambours qui font qu'on tangue, des mots velours au bout des langues, des mots de soie au bout des doigts, des mots heureux comme des rois. De voir nous deux aller de soi. C'est lundi mon trésor, et toi tu dors encore. Mais lundi mon trésor, c'est la ruée vers l'or. On y trouve de tout, y en a pour tous les goûts. Pingouins aux pieds pointus, autruches bien dodus. Des poules en tailleur costumés de rigueur, quelques renards usés et leurs lois oubliées. Lundi tous les moutons de Panurge, dit-on, brinque-balles çà et là leur barda de soldats. Somnambules de plomb confondus dans la masse, somnambules de savon déguisés en bidasse, s'élancent vers le front entraînant carapace. C'est lundi mon trésor, c'est la ruée vers l'or. C'est lundi mon trésor, c'est la ruée vers l'or. Pas le marché aux puces, c'est le Monday Circus, de drôles d'animaux, pigeons ou bien blaireaux. Écureuils ou moineaux s'en vont chercher dehors leur petit bout de confort. En dessous des ceintures sur le périphérique, une meute de biques s'agglutine à la dure, rêvant d'une verdure un peu plus exotique, les fils d'escargots à l'allure limace. Échange des grimaces, s'envoient des noms d'oiseaux, jusqu'à ce qu'ils ramassent des klaxons plein le dos. La cohue de tortues se répand dans les rues, envahit les trottoirs sans le moindre regard. C'est lundi, mon trésor, c'est la ruée vers l'or. Une semaine en plus, c'est le Monday Circus. Les boa constructeurs érigent une autre tour pour des fourmis ailées qui s'agitent alentour, en espérant qu'elles aient quelques miettes un beau jour. Les éléphants amers du haut des caniveaux font de belles affaires sur le dos des agneaux. Si tous ces animaux apeurés en troupeau savaient qu'on les maltraite jusque dans leur retraite, ils fuiraient l'abattoir, chériraient l'isoloir. Par tous les prospectus, étrange processus, a-t-on vraiment le choix quand tout est fait pour ça? Remonter la rivière quand on n'est pas saumon, c'est comme entrer en guerre, armé d'un tire-bouchon. Nom d'un chien, je préfère la chaleur de mon lit à l'immonde atmosphère d'un monde à l'agonie, où les cerfs obtempèrent dans un élan de folie. Sauf que pour nous aussi, c'est lundi mon trésor, c'est la ruée vers l'or.
suis pas solaire, il faudra bien s'y faire. Le moindre vague à l'âme me plonge dans la mer. Alors je bois l'Atlas, me noie dans tous les vers. J'oublie ce que je suis, en fait toute une affaire. Je dérive à la rame vers de vaines chimères. Systématiquement, systémathématiquement, systémathématiquement, je suis marin de douche au matin ruisselant. Un silence de carpe, je nage contre courant. Un phare en pleine face, je m'enfuis chavirant. Naufragé d'une vague de désir bien trop grand. Comme un papillon noir qu'en pince pour l'halogène, je me suis mis à nu pour me brûler souvent. Me suis jeté à l'eau sans la goûter avant. Toujours la même histoire et si peu d'oxygène. Systématiquement, systémathématiquement, systémathématiquement, je me rêve luminaire, héros par tous les vents, capitaine réverbère ou roi des insouciants, duettiste hors pair ferraillant l'éphémère. On dirait que j'aurais fait tout le tour de la terre. Mais je suis un matelot de consolation, un oiseau sans ses ailes englué de goudron, juste un marin de douche au matin ruisselant, qui gonflerait ses voiles à coups de faux semblants. Systématiquement, systémathématiquement, systémathématiquement. Certains jours, au creux d'une rime, tout doux je brûle d'un désir, tout seul qu'on ne peut assouvir, l'âme nue, être tout entier. Et par tous nos sens incendiés, au chaud dans les plis de l'intime, j'ai envie d'elle et d'air aussi, j'ai envie d'elle et d'air aussi. Ma plume au milieu d'une rime, sans cesse à l'affût d'absolu, rêve d'un bonheur dévêtu et l'élégance nue des corps. Et par tous nos sens incendiés, au chaud dans les joies de l'intime, j'ai envie d'elle, et même si. De tous mes combats sans victime, encore repus des jouissances, j'ai pris la mesure des distances et j'ai rompu quelques alliances. Et par tous nos sens incendiés, au chaud dans l'abri des intimes, malgré tout ça, j'ai envie d'elle, j'ai envie d'elle. À la chaleur de quelques rimes, dans ses yeux pris, je veux bien croire que la poésie des regards, le lagon bleu de nos histoires, ne vont pas croupir au mitard dans la froideur de nos intimes. Alors voilà, j'ai envie d'elle. Ami, fais rouler ton tambour, car il faut bien vous dire que je pars pour un voyage sans retour. Moi, je veux un billet pour nulle part. Je claque quelques portes et m'en vais haletant, n'importe où ailleurs tant qu'un rêve m'attend. Heureux qui comme moi fera un beau voyage, me voilà devenu voyageur sans bagage. Gare de l'Est, du Nord, Lyon ou Saint-Lazare, j'ai l'embarras du choix quant au point de départ. Au hasard de la foule, il faut suivre une piste, faire le choix d'un lieu au hasard de ma liste. Ami, fais rouler ton tambour, le temps se presse au guichet des départs. Alors quand ce sera mon tour, je tirerai un billet pour nulle part.
Deux mirettes blasées, sous des culs de bouteille, me fixent lourdement tout en tendant l'oreille. Une bouche s'approche d'un micro chatouilleux, et je perçois sa voix. Destination, monsieur. Mon tour est arrivé sans l'avoir vu venir. Je me suis avancé, bien timide à vrai dire. Dès le premier regard, la tâche parut ardue. Je n'osais pas lui faire ma demande saugrenue. La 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 la. Je n'osais pas lui faire ma demande saugrenue. Il reprend sa question avec plus d'insistance, sur un ton à vous prendre à témoin l'assistance. Avant qu'il ne termine, je lui réponds dardard. De grâce, monsieur, un billet pour nulle part. Ami, fait taire ce tambour, entends plutôt ce silence bavard. Deux yeux qui font un long discours, de mots muets aux accents revanchards. Ma requête ainsi faite ne semblait pas lui plaire, et j'ai senti soudain la présence guerrière de deux agents zélés de la sécurité qui avaient bien envie de me voir interné. Comme je ne tenais pas à finir en tambour, pour un malentendu, un dialogue de sourds, j'ai dit au guichetier sans le moindre regard: donnez-moi un billet pour le prochain qui part. Ami, fuis avec tes tambours, les bras dodus débordant des costards. Les cerbères m'ont pris de court dans des griffes sanglées d'un blanc brouillard. Après une nuit sans velours, j'ouvre des yeux trempés de noir. Il m'aura fallu des détours jusqu'au milieu de nulle part. Le règne du vieux chien touche enfin à sa fin, et les griffes du loup repoussent un peu plus loin les vagues d'immondices que le monde colporte. Les dernières rumeurs me font un au revoir. Enfin seul, enfin sourd, j'attends que meure le soir au fond de ma tanière, que le diable m'emporte. Déjà l'heure est venue pour le sang du poète de quitter son refuge, d'oublier les peut-être, et d'abreuver le loup, d'apprivoiser la bête. Alors j'ai jeté l'encre au bord de mes angoisses, et j'ai lâché les rames, poète sans paroisse. Bien des mots ont coulé, et j'ai vomi ma rage. Ma haine et mon ennui ont inondé des pages. La folie ordinaire d'un monde assassin, accouché par écrit, l'agonie d'un vieux chien. Sur une page blanche gît le sang du poète, les griffes prédatrices s'acharnent en toutes lettres. Et dans la nuit résonnent les écrits de la bête. J'ai décrit l'hystérie d'une société malsaine, d'un monde bien décidé à nager dans l'obscène. Les financiers jubilent en astiquant leurs lames, ils sont prêts à saigner jusqu'au dernier quidam.
Là où l'argent est roi, l'obéissance nous traîne. Sur une page blanche gît le sang du poète. Les griffes prédatrices s'acharnent en toutes lettres, et dans la nuit résonnent les écrits de la bête. Et dans la nuit résonnent les écrits de la bête. Écumant et usé, mais jusqu'au bout docile, le chien est toujours là, animal imbécile. Le loup a l'appétit de tant d'années d'exil, alors ni le poète, ni son hémorragie n'empêcheront la bête d'achever l'ennemi, bien avant que ne sèche tout le sang du poète. Le loup plante ses crocs dans le cou de ce traître, et dans la nuit résonnent les longs cris de la bête. Le silence s'est tu, et le loup est mon maître. Dans un printemps refait d'hiver, comme il le fait par temps de guerre, le temps qui passe ne passe plus, moi qui le voulais suspendu. Je l'ai vu au bout d'une corde, bercé par l'ennui qui déborde, en flagrant délit de temps mort, en flagrant délit de temps mort. Dans un printemps refait d'hiver, où les temps courent à l'envers, le temps qui presse nous harangue, saute à nos coups déjà exsangues, creuse nos joues pas bien épaisses, aboie beaucoup, tire sur la laisse, et nous la langue à nos remords, et nous la langue à nos remords. Dans un printemps refait d'hiver, où seuls les mots virent au vert, le temps qui passe ne passe plus, le temps qui presse perd le dessus. J'ai vu les dessous de nos cartes, je retourne à mes heures carpes, puisque le cœur y est encore, puisque le cœur y est encore. Dans un printemps refait d'hiver, j'ai mis mes pensées à l'envers. Le temps qui passe ne presse plus, le temps qui presse ne pousse plus. J'ai mis de l'ordre dans tous les sens, j'ai fait le plein de nos essences. Dans nos yeux gris il y a l'or, dans nos yeux gris il y a l'or. Do, ré, mi, fa, sol, lassitude. Do, ré, mi, fa, la solitude. J'ai tout essayé, les taches sur les draps. J'ai tout essuyé, les bonheurs Ikea. J'ai tout essayé sauf la vie qui s'en va. Do, ré, mi, fa, sol, solitude. Pour quitter la dérive de rivière en lessive, je flirte et je dévisse, je glisse et m'immisce dans tous les précipices. J'ai tout essayé, volu tempère de bas, j'ai tout essuyé, les larmes à tour de bras, j'ai tout essayé sauf la vie qui s'en va. Do, ré, mi, fa, sol, lassitude, habillé sous la douche, visage autour du cou,
des doutes à la louche, sans dessus ni dessous. J'ai fini par muser, mon sourire m'a fait l'honneur de son bras, une veine tranchée témoigne du combat. Et vois couler le temps, puis se perd dans le sang. Enfin, ma nuit se couche, le soir est déjà là. C'est ma vie qui s'en va, friandise de mouches. Do, ré, mi, face à la solitude. Do, ré, mi, face à la solitude. Face à la solitude. Cette histoire se déroule sur le rez-de-chaussée d'un immeuble sans âge, la façade ridée, aux pierres centenaires qui ont vu défiler les souvenirs heureux d'un temps qui est passé. Les regrets douloureux d'une femme esselée. Où résonne toujours le tic-tac régulier d'une horloge sans âme aux aiguilles dorées. L'été s'en est allé caresser d'autres terres, et malgré sa lenteur, l'automne n'a rien pu faire contre l'élan relent d'un tic-tac solitaire collé au radiateur, une vieille sans terre. Écrasé par l'ennui à force de se taire. Au fil de tout ce temps, c'est le même train-train. La vieille et son horloge tricotent un quotidien. Font danser des aiguilles qui s'enlacent sans fin. Font tourner des aiguilles qui s'élancent en vain. Mon Dieu, que c'est mortel, la vie sans lendemain. Il est là comme toujours, ennemi juré. Ce tic-tac infernal, ce refrain éculé, qui sans cesse déchire ces vieux tympans usés. Quand un beau soir de mai, le tic-tac en tocsin s'est mis à dire du temps qu'il était assassin. Alors de guerre lasse, mamie s'est redressée, allant pas de velours, ses aiguilles posées. Elle s'est avancée, duel de balancier, vers l'horloge sans âge, aux aiguilles dorées. Immobile d'abord, la pendule a valsé, et d'ivresse est tombée, mais pas du bon côté. Le temps pèse son poids, la vieille le savait. La pendule arrêtée, le tic-tac a cessé. Le silence s'est fait dans sa loge feutrée. Sous l'horloge étouffée, elle repose en paix, le visage marqué d'un sourire léger.